Атыыһыттар, улахан баайдар, меценаттар тустарынан. Ханнык баҕарар духовнай культура, үөрэхтээһин, үбүлээһинэ суох улаханнык кыаллыбат. Хайдах да кыаллыбат. Киһи үөрэнэригэр син биир тугунан эрэ өйөбүллээх буоллаҕына сатанар. Онно буоллаҕына мин итиннэ ахтан аһарыахпын баҕарабын. Саха 19 сүүрбэһис үйэтинээҕи үйэлэрдээҕи интеллигенциятэ сай-сат тиэһинигэр манна биллэр атыыһыттар, баайдар, меценаттар кырата суох туһаны оҥорбуттара диэхпин баҕарабын. Ол курдук өрөбүлүүссүйэ иннинэ ханнык баҕарар улахан дуоһунастаах тойон, ити мин сахалар этэбин, улуус кулубата даҕаны, оннооҕор кинээһэ даҕаны, письмоводителэ, суруксута, учуутала, депутата, депутат оччолорго ыраахтааҕы гласнай дэнэр этэ. Онтон ити Госдумалар саҕаламмыттартан ыла депутат дэнэр буолбута. Эбэтэр присяжнай повереннайдар, Ол аата аныгыннан адвокаттар. Адвокаттары ыраахтааҕы присяжнай повереннай диэн ааттыыллар этэ. Бу дьоннор итинник дуоһунаска, дуоһунастарга хайдах даҕаны тугунан туох да өйөбүлэ суох, бэйэлэрин кыахтарынан тахсар кыахтара суох этэ. Ол иһин буоллаҕына кинилэри оннукка таһааралларыгар хааччахтааһын баар этэ. Ити быыбарга да киирэллэригэр туохха барытыгар. Онтулара буоллаҕына ааттанар этэ имущественный ценз диэн. Холобур, Күлүмнүүр бастаан дуоһунаска тахсыыта ити присяжнай повереннай адвокат буолуутугар, ол иннинэ Дүпсүн улууһугар кинээс, онтон кулуба буолуутугар имущественный ценз баар буолуохтаах этэ. Ол иһин буоллаҕына онно Күлүмнүүр ону үчүгэйдик толорбута уонна чиэһинэйдик толорбута. Ону сэбиэскэй кэмҥэ хараардаллар этэ. Кини чиэһинэйэ суохтук байбыта, иһин оннук-маннык диэн ааттыыллар этэ. Кини оннук буолбатах. Имущественнай сиэнзи чиэстээхтик толорбута уонна сатабыллаахтык. Оттон Өксөкүлээх Алексей Елисеевич Кулаковскай эмиэ оннук буолуон баҕарбыт эбит быһыылаах, онтуката киниэнэ кыаллыбатаҕа. Холобур, ити атыыһыттарга көмөлөһөөччү буолан, подрядчик буолан, итиннэ биллэн турар киһи атыыга-эргиэҥҥэ уонна байыыга-тайыыга туох эрэ талааннаах, жилкалаах буолуохтаах нууччалыы этэргэ. Ол Өксөкүлээххэ суох эбит быһыылаах. Оттон Күлүмнүүргэ баар эбит. Иккиэн норуоттарын туһугар улаханы сүдү дьыаланы оҥорбут дьоннор. Оттон Өксөкүлээх арааһа кэнники онтукатын өйдөөбүт быһыылаах, ол иһин буоллаҕына кини ити туохха барбыт, литератураҕа барбыт диэххэ сөп. Бэйэтэ улахан өйдөөх киһи, син биир күлүмнүүр курдук, ону буолла билиҥҥи кэмҥэ ити сыыһа өйдөөччүлэр уонна куорҕаллыыр өйдөөх-санаалаах дьоннор кинилэри утарыта туруора сатыыллар уонна буоллаҕына хайалара Бастакытын, хайалара улахан суолталааҕын былдьаһыннара сатыыллар. Итинник диэн мин саныахпар сыыһа. Сөп. Аны буоллаҕына сэбиэскэй кэмҥэ ити дьоннорбутун биллэн турар хайааһын дьэ таҥнары тардыы эбэтэр күлүк өттүлэринэн хараҥа өттүнэн көрдөрө сатааһын диэн баар этэ. Ону сорохтор баҕа өттүнэн оҥороллор этэ, сорохтор буолла күһэллэн, кыһалҕаттан оҥороллор этэ. Сөп. Ити Күлүмнүүрү даҕаны, ити Өксөкүлээҕи даҕаны улаханнык хотууга ити таҥнары тардыыга, хараардыыга суолталаах суругу-бичиги үлэни хаалларбыт киһи бэйэтэ баҕатынан буолбатах диэххэ сөп. Николай Егорович Афанасьев диэн киһи баар этэ. Эмиэ саха норуота тыла-өһө, культурата туга үөрэҕэ Особенно ити туохха үөрэҕэ суох маассаны үөрэхтээһиҥҥэ оҕолору үөрэхтээһиҥҥэ холобур буквардары иҥнэри учебнай пособиелары арыйбыт киһи баар этэ. Николай Егорович. Ким Афанасьев диэн Амма олохтооҕо, Амма Солобудатын. Бэйэтэ сахалыы олох төрөөбүт тылын курдук билэр нуучча киһитэ. Туга ийэтэ ийэтэ туох дьэ олохтоох сахатыйбыт Бүлүү дьахтара. Дьэ бааһынай диэххэ сөп аныгы аныгылыы тугунан этэр буоллахха. Уонна бэйэтэ даҕаны бааһынай диэххэ сөп. Төрөөбүт аҕата нуучча киһитэ диэн буолар, онтон маачаха аҕата саха атыыһыта эбит. Бу киһи буоллаҕына үрдээх элбэх ахтыылары суруйбут. Саамай интэриэһинэй ахтыыта диэтэххэ, өрөбөлүүссүйэ иннинэ Дьокуускай куоракка ханнык үөрэтэр-сырдатар үөрэх тэрилтэлэрэ, аны культура учреждениелара барыта кини наһаа үчүгэйдик суруйбут. Онтуката буоллаҕына ити «Замечательные люди Республики Саха» диэн сериалга тахсыбыт Афанасьев Николай Егорович диэн ити туоҥнаах күөх кыһыл үрүҥ өҥнөрүнэн ити таһаараллар. Үрдээн интэриэһинэй үчүгэй баҕайы тугунан хахтаан ол кинигэҕэ итиннэ сурулла сылдьар. Холобур, Дьокуускайга өрөбүлүүссүйэ иннинэ холобур туох тэрилтэлэрэ бааллара итинник. Холобур, приказчиктар кулууптара диэн баар эбит. Ол эбэтэр приказчиктар диэн ыраахтааҕы аана продавецтара ааттыыллар этэ. Уонна ити эргиэмсиктэрэ да диэххэ сөп, олор кулууптара диэн. Ол аата оннук дьоннор холобур онно сылдьан испэктээкил көрөр, тугу маассабай вечеринкэлэри, үҥкүүлэри эҥиннэри тэрийэр, хоһоон ааҕар уонна да атын развлечениелары оҥорор. Кыратык уонна буфеттаахтар буолар эбит, онно арыгы иһэллэр, улаханнык холуочуйуу наһаа улахан итирии-кутуруу суох буолан баран оннук тахсар эбит. Уонна ханнык эрэ хосторго хаартылааһыны тэрийэллэр преферанс диэн. Ото улахан сүүйүүлээх туохтар онно тахсыбаттар эбит быһыылаах. Онон онно бэрээдэги көрөөччүлэр диэннэр бааллар эбит холобур. Полиция буолбатах, ыксаатахтарына полицияны биллэрэллэрэ буолуо. Аны буолла саамай интэриэһинэйэ диэн онно испэктээкиллэргэ арааһынай туохтары таһаараллар эбит. Нуучча биллиилээх суруйааччыларын, драматурдарын айымньыларын холобур ити Гоголь ревизорун, аны буоллаҕына Достоевскай айымньыларыттан игин спектакльдары таһаараллар эбит. Онно сөп буолбакка атын омуктар тылларынан эмиэ таһаараллар эбит. Холобур, еврейскэй тугу тылынан еврей суруйааччыларын айымньыларын таһаараллар эбит. Онно буолла саамай дьиктитэ диэн ити биһиэхэ биллэр-көстөр суолу иһэ оҥорбут сахаларга наһаа үчүгэй сыһыаннаах Михаил Васильевич Сабунаев еврейдии тылы наһаа үчүгэйдик билэр эбит, бэйэтэ нуучча киһитэ буолан баран. Уонна онно биир биллэр актер эбит. Оннук актердар итиннэ элбэхтэр эбит. Особенно кэлии дьоннор буолаллар эбит сыылынайдар, чиновниктар, ол кинилэр ойохторо иннэрэ үөрэхтээх дьахталлар холобур итиннэ оонньууллар эбит. Аны буоллаҕына онно сөп буолбакка ити нуучча суруйааччыларын айымньыларын, драмаларын сахалыы тылбаастаан баран таһаараллар эбит. Ону биллэн турар саха үөрэҕэ суох туга ыччата даҕаны интэриэһиргээн көрөр эбит. Ол биэсэргэ киирэллэригэр биллэн турар кыра туохтаах харчыга билиэттээх киирэллэр эбит. Сөп ити биллэн турар ханныгын да иһин улугуран хаалбыт былыргы хараҥа олоххо дьэ биллэн турар кыра сырдыгы кылам гыннарбыта диэххэ наада. Аны буоллаҕына ити сахалар сойуустарын кэнниттэн аны саха суруйааччылара саха интеллигеннэрэ суруйбут айымньылара туруталаан барбыттар иннэ. Итиннэ саҕалааһынынан Күлүмнүүр Манчаары Түөкүн диэн били хаайыыга сытан, каземакка сытан суруйбутун ону таһааран истэхтэринэ, ону тохтотон кэбиспиттэр. Бу буоллаҕына туох айымньы диэн, дьэ быһата, оттон хомуоччулар бааллара буолуо, бу буоллаҕына Былааһы утарар айымньы диэн уонна бу айымньыны уһуйбут киһи, хаайыыга сыта сылдьыбыт киһи төһө да оправдывайдаммытын иһин оннук киһи былааһы утаран сахалар сойуустарын тэрийбитэ эҥин диэннэр. Аны манна сүрдээх үчүгэйдик основательнайдык төрүт төрүттээхтик бэлэмнэммиттэр. Ол курдук декорациятын суруйууга, уруһуйдааһыҥҥа сүрдээх художник үчүгэй талааннаах, улахан интеллигент, оттон күлүмнүүр соратнига уонна табаарыһа, түрмэ смотрителэ ким Иван Гаврильевич Васильев уруһуйдаабыт үһү. Онтуката таах хаалан хаалбыт, ол бобон кэбиһэннэр. Ол кэмҥэ буоллаҕына губернаторынан Иван Иванович Крап олорбут. Маныаха халыы тылбаастаа диэбит, тылбаастат диэбит уонна буоллаҕына соҕурууттан көҥүл наада манна диэбит, таһаарарга диэн. Ол курдук ким Владимир Николаевич Скрипицын көҥүллээбитин кэнниттэн төттөрү реакцияҕа түһүү буолар. Ити Булатов губернатортан ыла саҕалаан ол үлэлэрин ханнык эрэ элеменнэрин Иван Иванович Краб толоро сылдьыбыта. Ону мэлдьэһиэххэ сатаммат. Маны буоллаҕына сахалыы тылбаастаабыта ким? Егор Дмитриевич ким? Кыыһа, Николаев кыыһа эмиэ үөрэхтээх дьахтар баар этэ Мария Егоровна Николаева. Ол тылбаастаабыта. Аны буоллаҕына кэнники ити ыраахтааҕы бара сылдьан Күлүмнүүр, Сокольников уонна ким Бачыгыратар уола буолан бара сылдьаннар онно эмиэ көҥүл ыла сатаабыт эбит. Өссө бу Күлүмнүүр Манчаары Түөкүн диэн драматын Маалай театрга туруораары оччолордооҕу Маалай театр дириэктэрэ кытта интириэһиргээн өссө ол тугун ол тылбаастаммыт барыйаанын ыла сылдьыбыт эбит. Ол гынан баран сотору баҕайы өлөн хаалбыт бу киһи, бу дириэктэр. Онтон атын Күлүмнүүр суруйбут Манчаарыта ити Киин Россияҕа кытта дирбиэннээхтик, дарбааннаахтык ити саамай улахан элитнэй театрдарга туруохтааҕа эбитэ ол. Ол хаалан хаалбыт. Сөп. Аны буоллаҕына бу Николай Егорович Афанасьев туохха бэйэтэ дьылҕата үөһэ-аллара түһүүлээх киһи. Холобур, кини үчүгэй өттүгэр бара сатаабыт киһи куруук. Холобур, ити областной сэбиэккэ холобур биллэр чилиэн эбит. Ол эбэтэр ити тугу Рыдзинскэй били урусхаллаабыт областной сэбиэтигэр Эсер эбит. Ол иһин буоллаҕына туохха түбэһэ кэнники улахан дискриминацияҕа уонна кэнники репрессиялэнэ сылдьыбыт ити Аҕа дойду сэриитин иннинэ хаайылла сылдьыбыт оннооҕор. Аны буоллаҕына ити гражданскай сэрии саҕана кини туохха сылдьыбыт наркомпроска үөрэх наркоматыгар онно биллэр иниспиэктэр эбит уонна ол онно туохха учебнигы суруйуу, пособиелары суруйуу чааһыгар үлэлээбит. Кинини кытта сэргэ гражданскай сэриити үрүҥ бастаанньа саҕана Михаил Константинович Артемьев эмиэ үлэлээбит. Иккиэн биир наркомакка үлэлээбиттэр уонна таһаарыылаахтык үлэлээбиттэр. Иккиэн онно Губревком иһинэн ити үөрэх наркоматыгар үлэлээннэр кинилэр оччолордооҕу холобур Дьокуускай төгүрүктэнэн олордоҕуна эмиэ активнай үлэни ыыппыттар. Холобур, Михаил Көстөкүүнэбис Артемьев Саха сиэксийэтигэр үлэлээбит. Уопсайынан итини тугу да билбэт дьоннор Михаил Көстөкүүнэбис Артемьевы гражданскай сэриигэ үрүҥ бастаанньаҕа кытта сылдьыбыта дииллэрэ олох сыыһа. Үрүҥ бастаанньаҕына кини Дьокуускайга хаайтаран олорбута. Ойуунускай салалтатынан Губревкомҥа үлэлээбитэ. Кини активнайдык былааһы утары охсуспута арай Пепеляевщина саҕана. Ол туһунан туһунан кэнники кэпсиэхпит. Сөп. Дьэ ити атыыһыттарбыт итинник буоллун уонна дьэ кылгастык дьэ биир-биир маннык ааттаталаатахха бээһэ этэн итиннэ Мэхээс атыыһыты кыратык ахтан аһарбыппыт. Мэхээс атыыһыт эрдэ өлбүтэ 1907 сыллаахха. Оттон киниттэн ураты холобур атыыһыттарбыт холобур туохтан итинник кыаҕыран тахсыбыттарын биричиинэтин билигин быһаарыахпын баҕарабын. 19 үйэ чэ 70 сылларыттан чэ аҕалаан Бодойбо көмүһэ хайаан барбыта. Улахан оборуоттаахтык биллэн-көстөн барбыта. Мантыкабыт буоллаҕына дьиҥинэн омук туга капитала кытта киирэн манна күүскэ дьайбыт эбит. Ол курдук Лена Голдфилд Голдфилдс диэн английскай фирма манна күүскэ үлэлээбит. Российскай фирмалар эмиэ үлэлээтэхтэрэ, үбүлээтэхтэрэ. Ону тэҥинэн бу омук киэнэ эмиэ үлэлээбит. Аны манна буоллаҕына саамай дьиктитэ диэн саха Ити кэмҥэ, ити кэнниттэн даҕаны саамай биллибит-көстүбүт атыыһыттара уонна баайдара хаманна кыттыыны күүскэ ылбыттар. Уонна онтулара оччолордооҕу Саха уобалаһа духовнай да материальнай да сайдыытыгар сүрдээх улахан кылааты киллэрбит. Сөп. Оттон итиннэ тэҥнээн, мин сэбиэскэй кэмҥэ ити Алдан көмүһэ атаҕар туруутун уонна ол саха дьонугар төһө улахан көмөтүн тэҥнээн көрдөхпүнэ, уопсайынан союзнай суолталаах этэ, холобур ити Алдан көмүһэ. Ол онтон туох эмэ тиксибитэ эрэ туохха биһи Саха СССРбытыгар онно туһалаабыта. Биллэн турар ити массыыналарынан Ити бастакы грузовиктарынан иҥиннэн туһалаабыттара диэн буолар уонна да атын эмиэ туһаларын этэ сатыыллар да мин бу Бодойбо көмүһэ хайдах Саха уобалаһыгар Саха сиригэр күүскэ туһалаабытынааҕар мин ону аччыгый дии саныыбын. Баҕар сыыһарым буолуо. Сөп. Саха баай дьоно манна Бодойбо көмүһүгэр тугунан киирсибиттэрэ диэ. Биллэн турар онно оробуочай күүһүнэн Россия киин өттүттэн Сибииртэн кэлэн үлэлииллэр этэ. Биллэн турар көмүс үлэтигэр оччолорго ускул-тэскил сылдьар түргэнник байарга баҕалаах уонна разбойничай бандитскай элеменнэр элбэхтик кэлэллэр этэ. Ону кытта омук дьоно кэлэллэр этэ. Кытайдар, кэриэйдэр онно кэлэн үлэлииллэр этэ. Сөп. Аны манна саха дьоно ол көмүһү чыыстай хостооһуҥҥа наһаа күүскэ онно кыттыбатахтара уонна аньыыргыыллара да эбитэ буолуо сөп диэххэ сөп. Манна саха баайдара подрядчик быһыытынан кыттыбыттара. Ол курдук кинилэр туохха солооһун эҥин мас кэрдиитигэр онно оробуочайдары саха дьоннорун илдьэн үлэлэппиттэрэ. Холобур ити шахталарга тирээбил буолар эҥин мастары иҥнэри кэрдэр биллэн турар улахан үлэ уонна оттук маһы да кэрдиигэ. Итиннэ Арҕаа Хаҥаластан Байбал Тиэхэнэп диэн киһи онно күүскэ үлэлээбитэ, баай киһи. Ону ити Николай Якутскай «Төлкө» диэн романыгар Байбал Тиэхэнэби эмиэ ахтар, ити Ленскэй расстрел саҕана. Аны бу дьоннор иннилэринэ Бодойбо көмүһүгэр тугунан сүөһүнү илдьэннэр атыылыыллар этэ, особенно оҕустары. Ону үүрэн илдьэр кыанар күүстээх-уохтаах саха уолаттарын ыыталлар этэ эдэр эдэр эр дьоннору. Ол дьоннор бараннар оннуттан биллэн турар атыыһыттартан үп-харчы ылаллар этэ. Биллэн турар күүскэ байыы суох этэ маассабай өттүнэн. Аны манна итинниккэ сүөһү, эт-үүт ити заготовкатыгар онон байбыт дьоннорунан ким Филипп Иванович Лепчиков бу биһиги илин хааласпыт баайа. 1910 сыллаах төрүөх, 1994 сыллаах өлбүтэ. Уонна кини икки уола, уола Прокопий Филиппович уонна Федор Филиппов Афанасий Филиппович Лепчиковтар. Бу дьоннор мантан сүрдээҕин байбыттара, атыыһыт буолбуттара. Туохтан аһаа күүстээх холобур чабыһата имущественнай сиэмдьэн ылбыттара. Ол курдук бу Лепчиковтар ол байбыттарынан бэйэлэригэр эрэ буолбакка нэһилиэктэригэр республикаҕа республика диэн буолуо оччолорго уобаласка үрдээх элбэх туһаны меценатство быһыытынан оҥорбут дьоннор. Так аны буоллаҕына атын дьоннору эмиэ ахтан аһарар буоллахха манна элбэхтэр. Бу атыыһыттарынан улаханнык дьарыктаммыт, республикаҕа биллэр кини дьарыктаммыт, арааһа кини бастакы миэстэни ылара буолуо. Учуонай киһи ким баар? Захаров Вячеслав Платонович диэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Догдоҥо нэһилиэгин киһитэ баар. Кини улаханнык итиннэ үлэлээбитэ уонна өссө да үлэлиир буолуохтаах. Сэбиэскэй кэмҥэ ити 80 сылларга диэри биһиги ортобутугар оннооҕор сахалар атыыгар диэҥҥэ улахан нууччалартан да еврейдэртэн даҕаны улахан сыһыана суох, кыаҕа суох дьоннор буоланнар биир даҕаны гильдиялаах атыыһыт суох диэн өй-санаа баар этэ. Ону буоллаҕына бу Вячеслав Платонович үөрэтиитин түмүгэр первэй, второй гильдиялаах атыыһыт сахалартан элбэх эбит. Ол манна араастаан байаллар атыыһыттар ити мин ити Бодойбо көмүһүгэр онно подрядчик буолбут дьоннору ити ити кыратык аҕынным. Онно бу Лепсиковтар эрэ буолбатах, өссө ити Соловьев, Дьарааһын Уйбаанабыс, аны буоллаҕына ким Гаврил Васильевич Никифоров аҕата Манньыаттаах атыыһыт, онтон да атыттар элбэхтэр этэ манна. Аны бу Бодойбо көмүһүттэн ураты холобур түүлээҕинэн байаллар этэ. Түүлээҕи хомуйунан атыылаһыынан уонна ону атыылааһынынан. Саха сирэ түүлээҕинэн былыр-былыргыттан баай. Онно буоллаҕына саха атыыһыттара түүлээххэ холобур ити Амма Алдан диэки хото барар буоллахтарына өссө эбиитин ити хотугу улуустарга элбэхтик сылдьаллар этэ. Онно элбэх дьоннордоох этилэр. Сөп. Аны Олус чиэһинэй суолунан уонна тууһунан, тууһу атыылааһынынан, дьэ холобур ити Охотскайга ити балыгы тууһууллар игин эбит буоллаҕа уонна да атын туус үрдэ улахан наадалаах этэ. Өймөкөөн атыыһыта Николай Осипович Кривошапкин Кырбаһааҥкын атыыһыта этэ. Бу киһи буоллаҕына Эмиэ кырдьаҕас киһи, бу Филипп Уйбаанович Старый эдэр киһи уонча сылынан. Бу киһи Эбиэскэй былаас саҕана өлбүтэ. Кырбаһааҥкын атыыһыт оннооҕор Дьокуускайга иккис оскуола диэн ааттаах Оҕолору эрэ үөрэтиинэн муҥурдаммат, ону кытта өссө ити церковнай, приходской уонна министерскэй оскуолаларга учууталлыыр, учууталлары үөрэтэр курстары эмиэ үлэлэтэр оскуоланы арыйбыта. Ити билигин туохха Орджоникидзевскай болуоссатыгар ити кытыытыгар бэһис оскуола диэн баар. Билигин таас оскуола, өргө диэри мас оскуола турбута. Бу Николай Осипович бэйэтэ туттарбыт оскуолата. Бу букатын чэ сүүһүнэн сыллар устата бу оскуола иһинэн бэрт элбэх оттон киһи ааҕан сиппэт оҕолоро үөрэнээччилэрэ тахсыбыттара, выпускник буолан, ону кытта учууталлар эмиэ тахсыбыттара ити революция иннинэ. Үөрэх ити учительскай семинария иннинэ уонна ити семинар учительскай семинария иннинэ реальнай училище кытта бииргэ Ити эмиэ учууталлары үөрэтэр кыһаннан биллэр этэ ити. Сөп. Аны биир түүлээҕинэн күүскэ байбыт киһиннэн саха атыыһыттарыттан Нам. Нам Модут нэһилиэгиттэн төрүттээх Николай Тимофеевич Эверстеви ааттыахха сөп. Сахалыы аата Сэрбэкэ атыыһыт диэн. Бу киһи өссө ити первый второй гильдиялартан үрдүкү таһымҥа турар ыраахтааҕылаах Российскай империяҕа коммерц-советник диэн солоҕо тиийэ үүммүт киһи. Бу киһи олоҕун туһунан түһэриилээх да кэпсээннэр бааллар этэ. Ити өрдөөҕүтэ ыстатыйа да суруйбуттара, ону тэҥинэн телевизорынан да кэпсээбиттэрэ. Итиннэ ким Пантелеймон Пантелеймонович Петров үрдээн тириһинэйдик кэпсээбитэ. Бу киһини төһө да меценатын иҥинин иһин наһаа кэччэгэй киһи этэ диэн ааттыыллар эбит. Ол курдук кини барыта Дьокуускайга 9 бас билэр диэлээх этэ диэн. Ол аата Дьокуускайга ити мещаннар ол эбэтэр куорат олохтоохторун ортотугар атыыһыттартан иҥиннэртэн, чиновниктартан, онтон да атын ураты домовладелецтэр диэннэр категориялара баар этэ. Ол домовладелецтэргэ үгүстүк саха дьоно итиннэ баар этилэр ити домовладелецтэргэ ортолоругар. Ол курдук улахан олбуордаах дьиэлээх буолаллар этэ бу домовладелецтэр. Ол эбэтэр ол эбэтэр ол олбуордарын иһигэр хас да дьиэлээх буолуохтарын сөп. Эбэтэр Дьокуускай араас муннуктарыгар эмиэ оннук дьиэлээх буолуохтарын сөп. Ити курдук домовладелецтар бу Сэрбэкэ атыыһыттан ураты холобур ити кими Арҕаа Хаҥалас ити бырааттыы Ксенофонтовтарын аҕалара Василий Никифорович Ксенофонтовы этиэххэ сөп, онтон да атыттары этиэххэ сөп. Оннооҕор ити кэнники биллэр үрүҥ командира буолбут уонна бэйэтин саллааттарын илиититтэн өлбүт Кэлэҕэй Дмитриев эмиэ домовладелец эбитэ үһү. Ити курдук элбэхтэр этилэр. Бу Һэрбэкэ атыыһыт 9 ол дьиэтин барытын куортамҥа биэрэр эбит уонна хороҕор онно аҥаарыгар бэйэтэ олорор эбит. Онно буоллаҕына ити түһэриилээх тугу этэбин хайдах эрэ биир өттүнэн арааһы барытын билиэхтэрин наада историктар, краеведтар. Сүмэчитин кэмчилээн, холобур истиэнэни дьөлө үүттээн ол Кэккэлэһэ хостон сырдык лаампа уотун эбэтэр чүмэчи уотун сырдыгынан холобур онно олорор этэ диэн этэллэр эбит. Наһаа да оннук да буолбатар уонна этэллэр эбит туох диэн кини аһа-үөлэ наһаа боростуой этэ диэн. Сүөһү иһинэн аһыыр этэ диэн, миин миин буһастан иҥиннээн. Сөп. Таҥаһа эмиэ боростуой баай этэ диэн Дьокуускайга сылдьарыгар. Ол оннугар улахан дьаарбаҥка дьаарбаҥкаларга ити Нижегородскай дьаарбаҥкаҕа, аны буолла Кяхтаҕа ити Монголия сиригэр сирин Бүрээти уонна ити Россия Оччолорго ити границаларын ыпсыытыгар Кяхта диэн куорат баар. Ол онно дьаарбаҥка баар этэ. Уонна ол дьаарбаҥкаҕа оннооҕор омук сиригэр Лейпциг куорат Германияҕа ол дьаарбаҥкатыгар Лондоҥҥа кытта барар эбит. Онно барарыгар кини олох атын киһи барар эбит. Перчаткалаах маҥан, цилиндр сэлээппэлээх, туохтаах дьэ прак сонноох, кылабачыгас бачыыҥкалаах иҥиннээх, трос тайахтаах уонна онно барарыгар улахан дьэ холобур тройка атынан Эбэтэр буоллаҕына тугунан дьэ сайыҥҥы кэмҥэ буоллаҕына ити кэлээскэннэн сылдьар эбит. Оннук атыннык туттан-хаптан сылдьар эбит. Омук иһигэр бардаха биллэн турар боростуойдук таҥнаһырыттахха сэниир буоллахтар эбит. Бу ханнык эрэ саха кэллэ диэн. Ону буолла кинилэртэн хаалсыбат кини ол тас көрүҥүнэн даҕаны, обуруоттаах өйүнэн даҕаны, тылынан-өһүнэн даҕаны Онно биллэн турар тылбаасчыттардаах, көмөлөһөөччүлэрдээх барар буоллаҕа дии. Бу үөрэҕэ да суох саха атыыһыттара итинник дьаарбаҥкаларга Сүнньүнэн Россия иһигэр онно сылдьаннар сүрдээх оборуоттаахтык кэпсэтэн кэлэллэр эбит, дуогабар түһэрсэн диэн уонна ол ат эргинэн атыынан атыылаһан эҥиннээн кэлэллэр эбит. Итиннэ ити бырааттыы Лепсиковтары, Филипп Иванович уолаттарын тоҕо эрэ үөрэҕэ суох дьоннор дииллэр. Мин санаабар, оттон улахан үөрэҕи заведениетын үөрэх тэрилтэтин бүтэрбэтэх буолан баран хайаан даҕаны иһин биир аатар ханныктык эмэтик суруйар, суоттуур уонна нууччалыы кэпсэтэр дьоннор эбиттэрэ буолуохтаах. Ити барыта сэбиэскэй кэмнээҕи издержкалар диэххэ наада. Наһаа оннук үөрэҕэ суох киһи оннук уһулуччу байбыта киһи итэҕэйиэн ыарахан. Сөп, аны туох биир биллэр-көстөр атыыһытынан эмиэ ити Догдоҥо нэһилиэгин киһитэ, бу Мэҥэ Хаҥалас Догдоҥо нэһилиэгин киһитэ Петр Илларионович Захаров диэн баар этэ. Бу киһи буоллаҕына эмиэ күүскэ байбыта ити түүлээҕинэн эҥин. Только кини туох эбит бастакы гильдияҕа бэрт эрэйинэн киллэрбиттэр. Олох гильдияны ылыан баҕарбат эбит. Гильдията суоҕа эргиниэн баҕарар эбит. Ол иһин күһэйэн тураннар бастакы гильдияҕа сылдьыбыта эбитэ үһү. Тугу, тугу биэрэрий гильдия? Гильдия буоллааттан туохха чэ быһата сертификат туох курдук биэрэр. Холобур, маннык эргинэҕин, хаманнык сиргэ тахсаҕын уонна буолла бачча обуруоттаахтык эргинэҕин уонна биллэҕин-көстөҕүн, чэ быһата аат-суол ылаҕын, холобур, омук сиригэр тахсыаххын сөп улахан гильдиялаах буоллаххына, оннугу биэрэр эбит. Сөп. Бу Петр Илларионович даҕаны атын даҕаны ити атыыһыттар баайдар Дьокуускай куоракка улахан маҕаһыыннардаахтар этэ. Биир эрэ буолбакка хастыы эмэлии. Сорохторго мас эрэ тутуу буолбакка таас тутуулар кытта бааллар этэ. Бу Петр Илларионович буоллаҕына оннук да атыы туохтардаах этэ, маҕаһыыннардаах этэ. Уонна атыыһыттар ити туохха баһаардарга холобур ити эт баһаара эҥин диэн баар. Аны буоллаҕына ити куорат баһаара ити кружало холобур эт баһаара аны туохха куорат атын да баһаардарыгар холобур онно туохтаах буолаллар точкалардаах буолаллар хастыы эмэлии да буолуон сөп. Ол эбэтэр түннүк диэн ааттыыллар оччолорго. Ити холобур кружалаҕа ити холобур атыыга эргиэҥҥэ маннык туох баар буоллаҕа ити биһиэхэ холобур эмиэ итинник диэн. Итинниги оччолорго харчыга атыылаһан ылаллар. Ол билигин даҕаны оннук эмиэ төһө эрэ туохта усунуостаах. Оттон гильдиялаах атыыһыт буоллаҕына ити маҕаһыын да тэринэригэр, онно ханна эрэ холобур эргинэригэр сүрдээх улахан эмиэ уйгуоталаах эбит. Сөп. Аны таҥара дьиэлэригэр ыстаарыста буолаллар эбит бу атыыһыттар. Аны оскуолаларга попечитель буолаллар эбит, ол аата өйөөччү-бааччы уонна кэтээн көрөөччү смотритель диэн. Холобур ити дьахтар гимназиятыгар, реальнай училищеҕа, духовнай семинарияҕа, духовнай училищеҕа, аны епархиальнай училищеҕа ити дьахталларга аналлаах. Олорго барытыгар смотритель уонна ити туох буолаллар эбит чэ быһата попечитель буолаллар эбит. Бу Петр Илларионович Захаров кафедральнай соборга хас эрэ 19 сыл устата дуу хайдах да суох буола сылдьыбыт, попечитель буола сылдьыбыт. Кафедральнай собор диэн куорат таҥараларын дьиэлэрин барытын бас билэр кылаабынай таҥара дьиэтэ ааттанар. Ити билигин кафедральнай соборбутун билигин оҥороору сылдьаллар быһыылаах быһыыта реставрациялаары. Ити ыраахтааҕы кафедральнай собор кэнники сэбиэскэй былаас буолбутун кэннэ Саха театра буола сылдьыбыта, онтон бу кэнники кэмҥэ эстрада театра буола сылдьыбыта, чэ ити курдук. Дьиҥинэн, ыраахтааҕы Российскай империя саҕана. Уопсайынан таҥара дьиэлэрин культураны тарҕатар уонна ити быһата эстетиканы тарҕатар сыантырдар курдук сыаналыыллар этэ. Ол иһин буоллаҕына тас көрүҥнэрэ эҥиннэрэ даҕаны куорат көстүүтүн наһаа тупсарар этэ. Ити таҥара дьиэлэрэ билигин да тупсараллар ити таҥара дьиэлэрэ. Уонна буолла иһигэр киирбит киһи холобур дьэ ырайга киирбит курдук сананар этэ. Оччолордоо үөрэх үөрэҕэ суох норуот маассалара. Уонна преступленияны эҥини бэрээдэги кэһиини холобур уонна албыннааһыны түөкэйдээһини биллэн турар ол таҥара улаханнык сөбүлээбэт абааһы көрөр өллөххө холобур туохха ырайга буолбакка холобур аакка да барыахха сөп диэн холобур оннук өйдөбүл сүрдээх күүстээх этэ. Биллэн турар преступление бары көрүҥнэрэ баар этилэр буолан баран ити ыраахтааҕылаах Россия саҕана сүнньүнэн саха норуотун маассатыттан улахан түөкүннээһин, ороспуойдааһын, дьону өлөрүү тахсыбат этэ. Ол барыта ити итэҕэл тугун наһаа күүскэ тутуһалларыттан саха дьоно бэйэлэрин төрүт итэҕэллэрин, айыы итэҕэлин тутуһалларыттан, ону кытта сэргэстэһиннэрэ тугу православиены эмиэ итэҕэйэллэриттэн итини буоллаҕына православнай аҕабыыттар даҕаны уонна реакционнай өйдөөх титульнай нация нуучча норуотун саамай реакционнай өйдөөх-санаалаах өттө барыта сахалары түһэрэн бу дьиҥнээх православнайдар буолбатах полуправославнайдар диэх курдук оннук категорияҕа киллэрэллэр этэ. Уонна оттон Российскай империяҕа биһи наһаа тэҥҥэ тутуллубатахпыт. Ол курдук туох нэһилиэнньэни чэ быһата тугунан араараллар этэ. Дьэ быһата кирилиэс курдук араараллар этэ, үктэл курдук. Ол курдук саамай үрдүкү оттон дворяннар буоллаҕа ити. Ол кэнниттэн дьэ атын туохтар ити байыаннайдар иҥиннэр, духовенство иҥин, дьэ атыыһыттар иҥиннэр кэлэллэрин кэнниттэн Саамай анныкыттан иккис үктэлгэ биһи кочевой инородецтар, көһө сылдьар инородецтар диэн категорияларыгар биһи киирэр этибит, сахалар. Биһигини анныбытынан үктэлгэ бродячие инородцы диэн көһө сылдьар табаһыттар уонна булчуттар киирэллэр этэ. Онно омугуттан тутулуга суох. Баҕар саха да буоллун, баҕар тоҥус да буоллун, баҕар юкагир да буоллун, баҕар чукча да буоллун барыта ити саамай аннык үктэлгэ бродячай инородецтарга киирэллэр этэ. Биһигини төһө да православиеҕа киллэрдэллэр тэҥнээбэттэрин быһыытынан инородцы диэн туспа урдустар диэн ааттыыллар этэ. Эһи бэйэҕит санаан көрүҥ хатта. Бу Российская империя Хотугулуу-Илиҥҥи Сибиир бары муннуктарыгар тиийэ нуучча былааһа сай-сат диэһинигэр онно улахан туһаны оҥорбут, содействиены оҥорбут омуктар. Ону тэҥинэн Охотскай муора кытылыгар барарга Холобур, онно ити Айаан уонна Охотскай аартыгын холобур тутууга уонна онно сыл аайы уонунан тыһыынча көлөнү аты биэриигэ уонна онно дьаамсык буолууга саха дьонноро көмөлөспүттэрэ сөп да. Аны ити Биэрин экспедиция Витус Биэрин экспедициятыгар хараабыллары тутарга Онно тимир наада этэ. Ол тимири ити Тамма собуота диэни тэрийэннэр, эмиэ саха уустара ити Волготтан уһааран биэрбиттэрэ. Олору илдьэннэр Охотскай муора кытылыгар илдьэннэр ити хараабыллары туталларыгар тимир холобур туохтар тоһоҕолор, ускалаалар иҥиннэр, онтон да атыттар барыта биһиги уустарбыт үлэлэрин түмүгэ. Аны манна аһара баран Тихай океан арыыларын, Алясканы баһылааһыҥҥа, онно тутуулары тутууга, онно үлэлээһиҥҥэ, онно аһатыыга-сиэтиигэ, оннооҕор ити саха ынаҕын илдьиигэ уонна олохсуйан онно олорон нуучча туохтарын, миссионердарын, атыыһыттарын, онтон да атыттарын, промышленниктарын Ону ыйааһыҥҥа убааһыҥҥа биһиги өбүгэлэрбит төһө да туһалаабыттарын иһин ону аанньа ахтыбакка, оннооҕор сайыҥҥы куйааска итииргээн, үлэлээн-хамсаан, тиритэ-хорута үлэлээн, кыһыҥҥы тымныыга тоҥо-хата үлэлээн олорбут алаастарын кытылларыгар, алаастарын кытыыларыгар уҥуохтарын тааһын билигин билигин даҕаны көрөрбүт буолуо, арааһа көрөбүт. Онно под сим камнем лежит инородец какого-то улуса, такого-то наслега уонна аатын ааттаан баран хас сааһыгар өлбүтүн уонна ханнык күҥҥэ-дьылга өлбүтүн туһунан этэн баран Боже, прими душу раба Божьего, аминь диэн суруктаах буолаллар. Чэ, атыыһыттарбытыттан салгыы барыаххайыҥ. Манна Саха сирин олохтоох омуктарыттан дьэ кэлбит кэлии дьоннор эмиэ олохсуйбут дьоннор буоллаҕа. Олортон эмиэ биллэр атыыһыттар бааллар этэ. Буолаары буолан улахан атыыһыттар бааллар этэ. Холобур, хапсыын атыыһыт диэн. Нууччалыы Акепсим диэни сахатытан Хапсыын атыыһыт диэн ааттыыллар этэ. Акепсим Михайлович Кушнарев, старовер, нуучча старовердарыттан төрүттээх үс бырааттыылартан иккилэрэ атыыһыттар эбит, онтон улаханнык оборуоттаахтык биллибит бу Акепсим Михайлович Кушнарев эбит. Кини Бэйэтэ эрэ буолбакка, уола Петр Акепсимович Кушнарев, кыыһа Агриппина Акепсимовна Кушнарева-Бушуева диэн эмиэ биллэр атыыһыттар этэ. Ону кытта ойоҕо эмиэ онно атыыга-эргиэҥҥэ сыһыаннаах хотун этэ. Бу дьоннору оттон билигин холобур этэллэр, ити билигин чинчийээччилэрбит даҕаны, атын даҕаны историктар даҕаны Саха сирин атыыһыттарыттан революция иннинэ саамай бастакы миэстэни ылар уонна саамай баай атыыһыт Кушнарев Петр Аксимович этэ дииллэр. Баҕар буолуо. Бу киһи революция буолбутун кэннэ Америкаҕа эмиграциялаабыта. Ыччаттара онно бааллар дииллэр. Ону ити бокуонньук историкпыт, драматурбут Василий Егорович Васильев Харысхал баран көстөн кэлбит этэ. Ол туһунан суруйбута даҕаны, суруйбуттара даҕаны. Сөп. Бу Кушнаревтар сүрдээх улахан баай дьоннор этэ. Оттон Акепсим Михайлович өлөрүгэр букатын элбэх суума харчы хаалбыта. Кушнарев өлөрүгэр үбэ-харчыта аһара элбээбит, онтукатын икки өлүүгэ араарбыт. Аҥаар өлүүнү биир өлүүнү уолугар анаабыт, оттон тугун кыыһыгар уонна ойоҕор аҥаар өлүүнү биэрбит. Бу дьоннор холбоһоннор бары хампаанньа буолбуттар. Инньэ гынаннар ол аҕаларын баайын өссө элбэппиттэр. Аграфена Акепсимовна буоллаҕына эмиэ улахан талааннаах баата эргиэмсик атыыһыт буоллаҕа дии. Кинини буоллаҕына ити кэпсииллэр сорох дьоннор мин биир билэр киһим Винокуров Петр Петрович кэпсээбитэ. Ити Охотскай чугаһыгар Булгина диэн сэлиэнньэ баар эбит. Ол ити биһиэхэ гражданскай сэрии кэмигэр Бочкарев диэн атамаан онно дуурдаммыта, биэс сүүсчэкэ офицердаах. Охотскай ойоҕоһугар. Бу Булгина буоллаҕына бастакыта Агриппина Кепсимовна Кушнарева Омук сириттэн аҕалбыт даҕаны ол уонна оттон баайын-дуолун ыскылаата, миэстэтэ, баазата эбит. Бэйэтэ сирэ-уота да наһаа үчүгэй курорт курдук оҥордо эбитэ диэн буолар. Агриппина Кепсимовна эрдэ өлбүтэ, революция иннинэ биир сыл иннинэ 1916 сыллаахха. Аны кини туһунан ити туох диэн Чурапчы биллиилээх суруйааччыта Болот Боотур «Уһуктуу» диэн арамааныгар бу Кушнарева эмиэ суруйар. Биллэн турар чахчыларга олоҕуран суруйар буолуохтаах. Оннук ити сэбиэскэй кэмҥэ ити түһэриллэр атыыһыттар эҥин курдук буолбатах, киһи киһи курдук эбит. Уонна Болот Боотур сүрдээх улахан дьоҕурдаахтык суруйбута тугунан этиэххэ сөбүй. Кини буоллаҕына оччолордооҕу быһыыны-майгыны билигин көрөн турар курдук кини оҥорор. Оруобуна кини Дьокуускайы суруйуутун, оччолордооҕу Дьокуускайы суруйуутун ааҕа-ааҕа бэйэҥ былыргы Дьокуускай уулуссаларынан сылдьар курдук сананыахха диэри ону оннук ойуулуур. Итинник. Сөп. Аны сахалартан ураты ити старовер нуучча киһитэ ити Кушнарев ыччаттарын эттим. Атыыһыттар, биллэр атыыһыттар. Шешлянников Андрей Николаевич диэн еврей баар этэ. Ити Верхоянскайынан иҥиннэн эргиммит. Галиваров Юсуп Гайнуллинович диэн татаар киһитэ баар этэ. Ити Алдан Маайа улууһунан Итинэн эргиммит киһи, байбыт киһи Дьокуускайга уонна Наум Гольдберг диэн еврей баара үһү диэн буолар. Расторгуев атыыһыт Бүлүүттэн уонна датыттар. Бу еврей атыыһыттара бу ким Численников уонна Наум Гольдберг эрэ буолбатах, эмиэ хас да атыыһыттар бааллар эбит. Оттон биллэн турар сорохторо кыралар. Саха саха дьоно ити туохха эмиэ ол уһуктууга уһурулларынан буоллаҕына эмиэ ахтыллар. Наум Гольдберг кыыһа ахтыллар онно. Ону хахатытан Намыын ньуолбар атыыһыт диэн ааттыыллар эбит. Гольдберг диэни ньуолбар атыыһыт диэн. Сөп уонна бу кэнниттэн холобур ити атыыһыттар ити бэйэлэрин кэмнэригэр уһулуччу байан-тайан олорбуттарын кэнниттэн революция иннигэр аҕай эмиэ хаҥа көлүөнэ атыыһыттар баар буолбуттара. Холобур Иван Прокопьевич Антипин, Борисов Дмитрий Тимофеевич, ким Спиридон Васильевич Ефимов Ыбыран атыыһыт диэн Абый атыыһыта, Сунтаарга Павлов Тэрэпиин атыыһыт, Тааттаттан Чаахап атыыһыт, Арҕаа Хаҥаластан Артамонов атыыһыт уонна Дьокуускайтан Филиппов Петр Дмитриевич диэн ити Үрүҥ Бастаанньаҕа даҕаны, Пепеляевщинаҕа даҕаны улахан өйөбүл оҥорбут атыыһыт. Онтон атыттар элбээн испиттэрэ. Биллэн турар, революция буолуута кинилэри ол онтон тохтоппута. Бу атыыһыттар бэйэлэрэ Кэнники сорохторо омук иһигэр эмиграциялаабыттара, оттон сорохторо өлбүттэрэ, оттон ыччаттара иҥнэрэ билигин, оттон сорохторо омук иһигэр баар буолуохтаахтар. Чэ ити курдук.